cuarto suena como que chi. Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Les saluda Emperatriz y este nuevo video es acerca de cómo suenan mis antaras de cerámica. Para introducirnos un poco en la historia de las antaras, estas fueron realizadas 5000 años antes de nuestra era. Se inicia con la cultura Vicus, luego continuaron los mochicas y luego pasaron a perfeccionarlo los nazcas. Hubieron diferentes materiales, se hicieron de carrizo, de caña, de piedra, de huesos de llama, inclusive de huesos humanos. Debemos tener en cuenta de que también los nazcas crearon una propia escala y estudiaron bastante lo que es el concepto de la música, hasta lo mezclaron con la danza. Habrá una segunda parte también de este video para brindarte mayor información acerca de la historia y no te quedes con ciertas dudas. Aún así te dejaré el link del PDF de Américo Valencia Chacón para que puedas introducirte a la historia de estas antaras. Esta suena bastante fuerte, aguda. El acabado que tiene acá es una mancha por efecto de un quemado posterior al bizcocho. Esta antara está a 900 grados y el sonido es bastante brillante porque la porosidad de la baja temperatura hace de que pueda retumbar más, a diferencia de la alta temperatura que luego la voy a tocar. Y esta fue la segunda antara que hice. La primera viene aquí. Esta es la primera. Aquí se me rajó, como pueden ver. Esta tiene 6 tubos y es más grande. Se me rajó porque quise hacerle un acabado posterior así como aquella que acabo de tocar, pero esta no soportó el cambio brusco de temperatura. Lo que sucede es que cuando uno hace un acabado así en aire libre, el cambio de temperatura en frío a caliente hace de que de repente la pieza se pueda rajar. Entonces eso fue lo que sucedió con esta. Además que fue la primera que hice y seguramente en alguna parte quedó algún tipo de aire o burbuja. Esta suena así. Por un momento que empecé a tocar sentí como una vibración fuerte en el interior de esta habitación. Y eso es lo interesante, ¿no? Que uno puede crear sus propias notas y que al componer con ellas las notas son de tus propias manos. Lo bonito es que de la tierra uno puede transformar ciertos objetos, instrumentos, utilitarios, arte, y eso es lo que me gusta mucho de la cerámica, que hay bastante conexión con el material para transformarlo. Esta de aquí es una de alta temperatura. Esta es una arcilla que es reciclada, por eso tiene bastantes puntitos, y también era una arcilla un poco difícil de manejar. Esto hace de que los acabados no los haya hecho tan bien. Y esta tiene 10 cañas, 10 tubos. Esta suena así. Hay que tener bastante pulmón y resistencia para poder tocarlas, porque llegar hasta acá me ha cansado un poco. No tengo mucha costumbre de tocar, pero tiene un sonido no es tan retumbante como las de baja, porque como la arcilla se solidifica, como es una arcilla de alta temperatura, esta llegaba a 1200 grados.
entonces se solidifica y al solidificarse los poros se cierran más y eso hace de que no retumbe mucho. Tengo otra. Ay. Tengo esta de aquí, pero esta fue la primera que hice y se me rajó un poco en la parte de acá. Esta fue la segunda que hice en alta temperatura. Y esta es la única rajadita que tiene, que la voy a tapar con super glue porque es el único defecto. No suena tan bien este tubo, pero los demás tubos sí suenan bien. Y le dibujé esto con unos lápices esmaltables y este suena así. Tiene un sonido bastante brillante porque ya los tubos son más anchos y esta fue bastante difícil de modelar porque la pasta que utilicé se llama Klinger, que es de Comaxa, de una empresa de acá de Lima. Y esta pasta es más que para tornear, no es para modelar. Pero como yo no sabía, simplemente lo hice. Voy a experimentar con esta pasta porque me parecía bastante manejable. Pero esta pasta es bien moldeable, pero se seca demasiado rápido. Y en el tiempo que lo hice era verano y se secó rápidamente, entonces no podía manejarla mucho. Es bastante difícil el manejo. Hay otras formas que también se hacen de antaras, pero yo los voy a hacer próximamente para un nuevo video. Estas formas las hice simplemente viendo las zampoñas, porque las zampoñas son tubos rectos, pero en realidad tienen unas formas que dejaré los nombres que no recuerdo muy bien aquí en pantalla. Son angostas en la parte de arriba para un manejo de soplido y anchas en la parte de acá para retumbar mejor el sonido también. Y en la parte de aquí son bien delgadas. Esas son las formas de las radiografías que se sacaron de las antaras precolombinas. Me gusta, pero mi favorita de todas es esta. Wow, el cuarto suena como que chi. Sí.
repente suena como que... Bueno, entonces ya estoy preparada para el ritual. Espero que te haya gustado el video y que te suscribas, que le des clic a la campanita para que te notifique y puedas ver más videos. Fíjate en mi lista de reproducción, tengo diferentes listas donde puedes introducirte a la cerámica, aprender cerámica sonora, y hay un proyecto interesante que he realizado acerca de ceramistas en Lima, en mi país, en la cual se puede ver cómo es el aprendizaje, el proceso y el trabajo de artesanos y artistas ceramistas en mi ciudad. Así que si puedes fijarte también, puedes meterte ahí para que te dé esa inspiración a que tú puedas construir con la cerámica. Eso sería todo, así que nos vemos en un próximo video. Chao.